Nerlo chitimchit Chabathengpi arong keplaktang pame Chabathengpi kepon kanghupon. Atumi There niphai kethom arni anerlo chitimchit apor kanghu thengpi kepon. Non malom nerlo chitimchit seta kanghu thengpi mate nampi parusi mesen mesen athengpi pi pen plak pame pame pen kepon chejengtut anpin. Sonsi atumi letho seta kanghu thengpi nerlo chitimchit apor kepon pherangke atum pen thekdun longsi khangdunlo. Bonta kekhangdun pen aning thikangsi nangtum media atum ingcham pu heihui alam apaksi lamthe thaktekang. Lasi Forest Department pen non malom kanghu thengpi anerlo chitimchit apor kepon along chelangdunvek nangji apotlo. Mate inut banghini forest chokomar atum ling kedokok ajok tong nerlo chitimchit seta kanghu atum pon haidet ma puta matha memelo. Lapen non ateng jongsi Forest Department pen lahai anampi kaparo along chelangdunde lapen kanghu atum alongsi dodun thurong mate tovar thu thurong pulote Karbi Anglong la-an kelangme anampi namdur kilirseng arje ke kevirji mate keruji la-an derdilo. Athe non ateng kaike amata nampi namdur keparu lapen kelang mesen athengpi heihui anta pilap pulote ephrang kevangji aphan la-an keme angthek kalilo. Lapen Forest Department atum kopi koson ketontong anerlo chitimchit apor seta kanghu atum kepon longlok titi ma, lata atok atovar mate kachepatu lapu kali. Main road atovarpi mate rat kaike seta kachelengtut ali pensi keponpon. Lasi atumi letho seta inut Kramsa pu abangphu Chabathengpi keplaktang kepon lapen abangphu aphan non birta tokbom un ahut an amen lapen arong la-an chininelang pusi nelitum apherangke Dokmoka pen Sonjoy Terang birta nangpale. Nang long nanghang ke. Ha? Neli pilo nang long nanghangdun ke. Nangli si kevang pensi poisa ajoine si nangtum kevanglo pusi nangli poisa nangpipo pharo pho. Te nelitum nangchodenglo ma. Alangli alo jo Karbi Anglong media atum aphan ingcham pu keningje non nelitum athengno. Alangli non chap abepar si keklem pune pine Langlokso pen chap vanbomlo. Nelitum dak inghongdunlo. Alangliphan chingki chethanji aphan. Ta puvoiphit alangli nelitum aphan si ingcham ason pu nangkepu tangte nangtum lang-ik tha rat atum. Alangli ta inut Karbi lo Kramsa sangho pusi pu.